Gumoti district ni lukukutum pandawa tini Phunugurikha Tiprasa lukurok tini sakni mantai soktai rokno nanani bagi obon bagino tini coba khaijago hini sawi khnari mani lukurokno tamke tini obono sawi khnarika sakni mantai soktai rokno nanani hingkai coba khai nanani nango mahai hinino tini khorang ti salaye lukurokni bisingti hekeba haste hapangno khorang khnari mani ogreta tipraleni khorang lukurokni sanmung khorang tabuk lukurokni bisingtino o tipralen greta tipraleni sanmung rokno sanai segitu bunaikini lukurokno sawi khnari mani koktoma haste o phunugiri nai hini sawi khnarika bubakra tini obono belakhe lukurokni bisingtibo obono sawi khnarika hiasatno bubagrani luguwa tongi logirui thanai Tiprasa rokni mantai soktai rokno nahor lainai hini sawi khnari mani bubakra teibo orwa sajakha tinini Godipur Gumoti district ni lukukut pandawa CPIM rokni sakaobo bubagrani bisingti belaikheno tini Jitingro Chudiri no khorang kotor khai chirigi samani tini Tiprasa Swkang ungdi yapulo tini obono sawi khnarika olosi pati Swkang jatino mathangmani naidi hini sawi khnari mani bubagrani bisingti joto media friends no teibu media ni bisingte nai tone joto takok tei Kakrabon khaka hamte hamja niti Kakrabon political block committee ni president di promotani Sri Bimola Mohan Jamatia samsada Bonabang state sakoring horu joto nai mana ani uklawo chini Tiprasa rok joto no buba Madabari political block ni promotani president Joypur no Jamatia Maharani Chalagang Block Committee YTF ni President Sobiram Rian Chini Matabari Political Block TWF ni President Srimati Jaya Jamatia Killani ti Promotani Block President Sri Subodh Jamatia gathering as part gari ni record mutabek tini jora sophai tongo Chini Killani TWF ni Block President Srimati Jatnabala Jamatia jate chini Tiprasa rok chini land rights Korpuki chung mana ni bagoi chung the promoter party ni joint presidents Sri Hiranmoy Tripura Sri Janamani Tripura Sri Ambachandra Uchai Pornobangan State of Finance